Hajde Romalen te iklova jekh jekhe, te tara soske ave na džana amen. Arakhaja amen ko Nacionalno romsko centari ko Kumanovo, kote so ka kera lafi e prezidenteja tari akaja berendžakiri organizacija Ašme Telezovski, sebepi o aktuelno slučuvanja so i ki Republika Makedonija, phanlo baši alusaribe izborja, politikani kriza, pa sar adžikerela pe dži dova phanlo lafi so ko dova famozno 31-to avgusti, kote so oficijalno palo dova terno te vaskramonen em te vakeren kana tane alusariba ki Republika Makedonija, em ka dikha leskoro dikhibe kaj o Roma ko akava politikakoro procesi em alusariba. Solucija bašo te rešisarel pe akaja politikani kriza, kerde samo duj riga forma. Albansko te makedonsko. A tari aver rik, sa okola amen so sam avera, so akate amare papo popongere, akate ki akaja them sine, vi o Roma, vi o Vlasija, vi o Srbijancija, vi o Koreja, cidije amen, na dije amen šansa, taj ko dova phanlo lafi keriba, amen čačipnaske na džanaja so sa soj. Okova so si mange but importantno si kaj amen sar aktivistija, kola jam ko pobut dizja, ćedijam amen, i ko jekh than anđam jekh dikhibe kaj trebela e narodo te informirina le, te šaj o manuša te oven motivirime, te paćan kokori peste. Taj svako jekh manuš, pe familijaja, taj e komšijaja kaste bešela, te inficirini pana avere manušen i jekhe lafeja te vaćeri kaj sako manuš trebela te džanel angleder o elekcije, angleder o izborja. So ov ka dobini ako lelja than ko izbori. Jekhto. O dujto, ko taro odola kandidatija ili taro odola politikane partije so koj, gadžikane, na gadžikane, na džanava so, so on ko lil ka len pe sar manuša te ćerel pe, te realizirini pe. But informacije dži avdive i tane garavde Romentar. Garavde i tane sebepi so i o Roma da na sikađe po interesi. I me mislinava kaj akala elekcije trebela sar amen te ušta taro dova jekh amaro pasivnost, taj kokori amenđe te roda aktivna te ova. Za te ove aktivno, odova vaćeri pe kaj te rode o informacije. Sar kana jekh manuši tano, mangela te dodžanel pobut buća. Ja, amen da treba te džana o Roma tačno so amenđe ka avel sar i rajba taro dova amaro leba than ko elekcije. Muharem Serbevski dželavđa ine okija džili Romenđe, ko dova vreme tari purani Jugoslavija, sas varesar realiteti. Ama avdive nane realiteti, amen avdive isi amen but manuša so ćerena nasulipe. A o rasizmo sar forma, neko na haljola le o rasizmo soj. O rasizmo i tano kana tu na mangea kokori tuće lačhipe, kokori te čhavenđe. Mukea neko aver te ćerel pese te futuraja, te sudbinaja, te familijaja. Mukea bašo tikne love, neko te ćinel tu, te ol će duj trin dive šukar, a palo dova palem purane đilja. Ma te paćan o Roma kaj odova ka rešini pe ađahar kolaj, nego trebela svako ko po than kaj bešela, ki mahala kaj so bešela, i komuna soj tani ote, trebela svako te rodel po problemi kokori. Niko nane te rešini lengoro problemi, ako on na lena te roden nekastar so džanela, sar džana buća, te rodel po pravo. Odolese mo apeli tano te ušta taro suno, taro kova beršencar ćerajle, kaj neko aver te završini amari buti, kaj neko aver te ovel viktimo amenđe, kaj uvek neko averi bango so amenđe nane šukar o džedipe. Znači, jednostavno te bistra ola bimangipa maškar amende, te šaj dija demonizacija so tani prisutno maškar amende, te nakhel ki jekh pozitivno aktivizmo, taj te pana jekh drom o romanipe tani izor amari. Ako sa odova na uspijam, šaj te oven mi but bilačhe bukja, i ako mukljam akava procesi akana, te nakhel bizo amari participacija, na bi šaj vakerava so šaj te ovel mi. Ali šaj te vakerav kaj but po pharesto dživdipe ka ovel, taro akava so i avdisutno. Hajde Romalen, te ikljova jekh jekhe, te tara soske ave na džana.